Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа Аԥсны Ахада атәылахьчара министрра аколлектив дыдирдырт аштаб хада аиҳаб ҿыц Васили Луниов. Аҟәатәи амшынтә баӷәаза ахаҿра аԥсахит, иара иахьаҵанакуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Колхидатәи аамҭа иаҵанакуа амаҭәарқәа ԥшаауп. Тҟәарчал араион Џьанҭоу аҳаблан археологиатә жрақәа ирҿуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аруаа дыдирдырит арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳаб ҿыц Васили Луниов. Иара Аҟәаҟа даанӡа Алжир арратә бжьгаҩыс дыҟан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб ахадас иҟаз Анатоли Хрулиов имаҵзура аанижьит. Уи анаҩс Аԥсны Ахада иусԥҟала Васили Луниов дҟаҵан арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабыс, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Васили Луниов инапаҿы ииҭеит арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы иштандарт. Аԥсны ачҳаразы сузихиоуп. Аруаа рҿаԥхьа дықәгылоу Рауль Ҳаџьымба иҳәеит арбџьармчқәа рырӷәӷәареи Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа реимадареи априоритеттә ҟазшьа шамоу. Иазгәеиҭеит иахьа адунеи аҿы ианҭынчрам атәыла ахьчара аус аҿы аруаа ишрықәгәыӷуа. Перед руководством Генштаба, как органа оперативного управления, стоит задача укрепления боевой готовности всех подразделений, входящих в структуру Министерства обороны, взаимодействие с другими силовыми структурами и их подразделениями, тесное сотрудничество с подразделениями российской армии, дислоцирующихся в Республике Абхазия. Мир сегодня как никогда сложен. Вокруг нас происходят процессы, которые требуют хорошей армейской подготовки, слаженности взаимодействия со стратегическим партнером. Грузия со своими западными партнерами не оставляет попыток реванша и решения вопроса Абхазии и Южной Осетии военным путем. В этих условиях наша задача быть всегда наготове. И для этого необходимо всему личному составу, руководству Министерства обороны предельно жестко требовать от себя и от подчиненных дисциплины, воспитывать и развивать в новобранцах чувство патриотизма и преданности своей Родине. Хотел бы отметить и работу предыдущего начальника штаба Хрулёва Анатолия Николаевича, который с 2015 года занимался очень важной работой в части подготовки многих соглашений, касающихся вопросов военно-технического сотрудничества с Российской Федерацией. Занимался повышением боеспособности нашей армии. Выражаю ему благодарность и желаю успехов на его жизненном пути. Сегодняшнему начальнику Генерального штаба предстоит не менее сложная работа. Стоит задача продолжить те работы, которые мы уже в течение последних лет выстраиваем с Российской Федерацией, с Министерством обороны Российской Федерации. Это вопросы, связанные с темой оснащения нашего военного ведомства, создания условий софинансирования, потому что жизнь требует совершенно новых подходов. Я не сомневаюсь в том, что нынешнее руководство Генерального штаба сделает все для того, чтобы наша армия стала еще крепче. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, аинрал-маиор Васили Луниов атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит идырреи илшареи Аԥсны ар рырӷәӷәара ишазикуа. Я благодарен руководству республики за доверие возглавить Генеральный штаб Вооруженных сил Республики Абхазия. Основной задачей я вижу поддержание высокой боевой готовности вооруженных сил для обеспечения мира и безопасности на территории республики. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, аруаа арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада рҿаԥхьа иқәиргыло адҵа нагӡара ишазыхиоу. Аҳәынҭқарра Ахада ишәҳәаз адҵа иҳашәҭаз нагӡахоит ҳәа шәаҳҳәоит. Аусцәа рганахьалагьы ишахәҭоу ҳаидгыланы ҳаҿуп. Иахьа иааз аҿыц аштаб аиҳабы, ҳгәы иаанагоит ишахәҭоу еиԥш инеигӡап ҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аруаа иреиҳәеит ареспублика аҩныҵҟа аҳәоуеиқәшәара аныҟала, афинанстәи аекономикатәи уадаҩра шмаҷымгьы, адунеи аҿы аҭыԥ змоу акризис араҟа анырра шыҟанаҵогьы, уззымиааиуа акгьы шыҟам атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку ауснагӡатәқәа рзыҟаҵаразы аусуратә гәыԥ изаамҭанутәи аилатәара. Уаҟа иагьышьақәырӷәӷәан аусмҩаԥгатәқәа рыплан. Нанҳәамза 26, асааҭ 11 рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иаартхоит Аԥсны араионқәа быжьба рхаҭарнакцәа злахәу ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵа. Анаҩс 13 сааҭ рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥгахоит Ибрагим Чкадуи Владимир Попови рфотоцәыргақәҵа аартра. Ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иалагоит Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә уснагӡатә. Анаҩс 20 сааҭ рзы аҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы иалагоит аныҳәатә концерт. Аныҳәамш хыркәшахоит 21 сааҭ рзы асалиут ала. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мшын ӷбарныҟәара иаҵанакуа ахыбрақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап дыркуп. Уахь иаҵанакуеит иара убас амшынтә баӷәаза ахыбрагьы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мшын ӷбарныҟәареи аилахәыра АЗИД-и рхарџьала. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мшын ӷбарныҟәара иахьаҵанакуа игылоу ахыбрақәа рхаҿра-рыԥшӡаратә усурақәа лассы-лассы имҩаԥыргалон. Избан акәзар, амшын аԥшаҳәаҿы аҭыԥантәи ауаа рыԥсы ахьыршьо, иахьынеиааиуа, насгьы асасцәа ахьаҭаауа аҭыԥ еснагь иацклаԥшлатәуп. Аха уи зегьы аамҭалатәын. Шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иацу ахарџьгьы маҷым. Ҳазну аамҭазы иалыршахеит арҭ аусурақәа рымҩаԥгара. Урҭ еиҳаракгьы ирыдҳәалоуп ҳтәылаҿы сынтәа иазгәарҭо акрызҵазкуа хрыцхәк, Аԥсны Ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра, Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра, иара убас Аԥсны амшын ӷбарныҟәара сынтәа 25 шықәса ахыҵра. Необходимо было более капитально развивать какие-то объекты, необходимо было подготовить документацию для дальнейшего её реконструкции и ремонта. К сожалению, имеющиеся собственные средства компании недостаточны были для того, чтобы всё это сделать за короткий промежуток времени. Мы планировали это значительно раньше начать. В связи с тем, что мы направляли средства на развитие инфраструктуры, которая задействована в непосредственно грузовой деятельности, то есть это морские порты. У нас очень много, значит, работ было проведено в Очамчирском порту. Это строительство причалов, усовершенствование, закупка новой механизации и так далее. Для того, чтобы основную деятельность порта, всё-таки это на сегодняшний день у нас перевалка грузов, был обеспечен. Иахьа араҟа шьаҭанкыла ишьақәыргылоуп ахыбрақәа жәпакы, ахаҳәцәа шьҭарҵеит, аргыларақәа руак излауаз ала ахаҿра мԥсахкәа еиҭашьақәдыргылеит, иаанхеит аҵыхәтәантәи аусурақәа. Иазгәаҭатәуп, анкьа аибашьра ҟалаанӡа амшын ӷбарныҟәара иахьаҵанакуа аус шауаз акаҳуажәырҭа Бригантина. Иазԥхьагәаҭоуп акаҳуажәырҭа дырҩегьых аартра. Хаҭала иазааҭгылатәуп Аҟәатәи амшынтә баӷәаза. Асовет аамҭазы иара аргыларазы апроект ҟаҵан Ленинградтәи архитектуратә институт аҿы. Аӷба асахьа аҭаны абаӷәаза ргылан 90-тәи ашықәсқәа рзы. Аҟәатәи амшынтә баӷәаза иаднакылахьан Амшын Еиқәа иаԥныз ақалақьқәа рҟынтәи аӷбақәа рацәаны. Иахьа амшынтә баӷәаза аус ауртә еиԥш аҭагылазаашьа амам. Аха иара ахаҿра арԥшӡаразы есышықәса аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын ӷбарныҟәареи аилахәыра АЗИД-и рыбзоурала идрыцқьоит, иршәуеит. Аха ашәра мацара нҵыра амам, ҳрылагеит ибжьымсуа аплиткақәа аҵаны аремонттә усурақәа. Аиааира амш аҟынӡа ҳзалгом аҟынтә, уажәазы ҳазхьымӡо ахәҭа аамҭала еиҭаҳшәуеит, иҳәеит Адамыр Габуниа. Иара иажәақәа рыла, араҟа имҩаԥгоуп имаҷымкәа аусурақәа. Урыстәылантәи аспециалистцәа адыԥхьаланы иҭҵаауп амшынтә баӷәаза ашьаҟақәа рҭагылазаашьа. Ахыбра еилаҳартә ашәарҭара ыҟаӡам, иҳәеит уи. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 25 шықәса ахыҵреи ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи разгәаҭара аҳаҭыр азы иахьа имҩаԥысит ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә ауаажәларратә еиҿкаарақәа злахәыз аиԥылара. Ас еиԥш иҟоу ауаажәларратә форум хықәкыс иамоуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ирылагӡан Аԥсны жәлар знысыз аамҭақәа рызхьаԥшра, насгьы ауаажәларратә еиҿкаарақәа аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы иааныркыло аҭыԥ уаҵәтәи рԥеиԥш. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афорум аиҿкаара абзоурахеит гәыԥҩык ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгамҭа. Уи хықәкыс иамоуп иахьатәи аамҭазы ауаажәларратә еиҿкаарақәа инарыгӡо ароль азааҭгылара, иара убасгьы акыр шықәсатәи рԥышәа иднарбаз алкаақәа рзоура ҳәа азгәарҭеит афорум аиҿкааҩцәа. Абри дара иҟарҵо ус аҳәынҭқарра, дара реимадара абри иалацәажәарц, азиндырра аганахьала шаҟа ииашаны имҩахыҵуеи русура еиҿкаау, уи анаҩсаны шаҟа пату ақәу, мамзаргьы ишрыдыркыло ажәлар арҭ русура, рнагара, раагара зҳәаз еиԥш. Избанзар, зегьы иаадыруеит ибзианы аҳәынҭқарра зехьынџьара, шәыблак ыҟазаргьы, шәҩык, зқьҩык аус руазаргьы, аҳәынҭқарра зехьынџьара изнеиӡом, зегьы рбарҭаӡам. Убри аҟынтә ауаажәларратә еиҿкаарақәа рааигәа-сигәа иҟоу рбоит, ирыгу-ирыбзоу рбоит ауаа, убри аҟынтә аиҿкаарақәа егьирацәам, аха иацло иахьааиуа уи уамеигәырӷьар ауӡом. Аԥсны аҩныҵҟа ашәҟәы иҭагалоуп имаҷымкәа аиҿкаарақәа, дара зегьы инарыгӡо ахықәкқәа еиуеиԥшым, аха зегьы ззырхо ауаажәларра роуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз. Ауаажәларратә форум аҿы иқәгылоз ражәахәқәа еиуеиԥшымызт, иҟоуп аиҿкаарақәа рҭоурых иазааҭгылаз, иара уи адагьы ирылацәажәан иахьатәи аамҭазы ирԥыло ауадаҩрақәа ртәгьы. Иҳәатәуп ауаажәларратә еиҿкаарақәа инарыгӡо ароль шыҳараку, дара ражәа иаҵанакуа шмаҷым ҳәа азгәарҭон аиԥылара аиҿкааҩцәа. Афорум ахыркәшамҭаз уи иалахәыз аҳәамҭа рыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызкы инарзынаԥшуа Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳаблаҟны ажрақәа мҩаԥыргоит Аԥсни Урыстәылеи рархеологцәа. Сынтәа арҭ аҭыԥқәа рҟны иԥшаан хәы змаӡам аҭынхақәа. Археологцәа аусурақәа ахьымҩаԥыргоз аҭыԥ иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭа. Абар шьҭа 13 шықәса ҵуеит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеии Урыстәылатәи археологиатә институти Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳабла иахьаҵанакуа иҟоу Џьанҭоутәи аԥсыжырҭа ҭырҵаауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа имаҷымкәа ажрақәа мҩаԥган. Иԥшаан ҳиера ҟалаанӡа 13-тәи ашәышықәса инаркны аҩбатәи ашәышықәса иаҵанакуа аџьаз, аиха, ахаҳә, асаркьа уҳәа ирылхыз хәы змаӡам археологиатә ԥшаахқәа. Сынтәа аҵарауаа иҭырҵаауеит Џьанҭоутәи аԥсыжырҭа азааигәа ирыԥшааз анхарҭа. Аҵарауаа ражәақәа рыла, 1000 шықәса раԥхьа ҳиера ҟалаанӡа иаҵанакуа аԥсыжырҭеи анхарҭеи еизааигәаны иахьыҟоу лассы-лассы иуԥылом. Џьанҭоутәи анхарҭаҿы иԥшаан анкьа аиха, аџьаз, анышәаԥшь уҳәа ирылхны еиуеиԥшым амаҭәахәқәа ахьыҟарҵоз аҭыԥ. Ас еиԥш иҟоу аԥшаах даара иуникалтәуп, избанзар ԥыхьа Аԥсны иуԥыломызт уи аамҭа иаҵанакуа амаҭәахәқәа ахьыҟарҵоз аҭыԥ. Абни аԥечқь аҟны ҳа иаҳаԥшаақәаз, иаҳҳәап, аиха иалху ацәаӷәага абни ҳбеит. Нас, иаҳҳәап, ахаҳә лыхқәа, адырҭхақәа. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу амақьа, амақьа, уи ахатә ҵакы аман иаҟан, уажә иаҳҳәоит, абни амақьа абас акылҵәара иалаган, аха изахьымӡеит. Ажәакала, сынтәатәи ҳашықәс азыҳәаны иеиҿаҳкааз, иаҟаҳҵаз ахәыҷы алҵшәа амоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Џьанҭоутәи анхарҭа аҭҵааразы мызкы аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Уажәазы археологцәа аԥшаара иаҿуп амаҭәахәқәа ахьыҟарҵоз ахыбра аҭыӡқәа. Урҭ аҭыӡқәа ахаҳәқәа рыла еиқәҵоуп. Уи иаанарԥшуеит анкьа ари аҭыԥ аҿы инхоз ауааԥсыра ркультуратә ҩаӡара шыҳаракыз. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит, археологиатә ԥшаарақәа ирыбзоураны ишеилкаахо ҳҭоурых шаҟа ибеиоу, ижәытәӡатәиу. Убри аҟнытә ас еиԥш иҟоу аекспедициақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Адгьыл иҵоу амаӡақәа зегь макьана аартра ԥсыхәа амаӡам, аха иахьынӡауа Урыстәылатәи аҵарауаа дуқәа ҳара ҳҵарауаа еидгыланы аус аныруа, џьашьахәыс иубаша, иахьа уаха иумбо, акыр шәышықәсақәа адгьыл ҭаҳәҳәаны иамоу ахьуԥшаауа угәы иахәоит. Сгәы иаанагоит, есышықәса имҩаԥгатәуп, ҳара ҳархеологцәагь хазы ажрақәа мҩаԥыргоит, аха абас еиԥш гәыԥла еидгыланы ашьха шьапаҟноума, ҽакума, иахьуԥыхьашәо уздырӡом. Убриаҟара иҭбаау, ибеиоу аҭоурыхтә хҭысқәа иахьаҵкыс уаҵәы иҭбаахоу, хымԥада, иҵегьы иааԥшраны иҟоуп. Аекспедициа анхыркәшахалак, Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳаблаҟны иԥшааз амаҭәахәқәа зегьы иҷыдоу арыцқьара иахысуеит, анаҩс Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҟны ицәыргақәҵахоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Шьхьынџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амармалташьтә птәы анырҵәара иазку ауснагӡатәқәа ирыцҵоуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра адырра ҟанаҵоит ареспублика араионқәа зегьы рҟны араионқәа рқыҭанхамҩа аусбарҭақәа рхылаԥшрала хәыда-ԥсада ауааԥсыра иҽызшахо аптәы нзырҵәо ахәшә. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ахәшәқәа роур алшоит ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчара амаҵзура ахылаԥшрала афитосанитартә хархәагақәа ахьрырҭо аҭыԥқәа. Аҟәа ақалақь амуниципалтә усбарҭа асанитартә-епидемиологиатә станциа Алла Белиаева, аҭел 216 10 46. Гагра араион ақыҭанхамҩа аҟәша араион ахадараҿ Геворг Гараниан, аҭел 991-76-75. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа араион ахадараҿ Иури Кәарцхиа, аҭел 770-20-87. Аҟәа араион ақыҭанхамҩа аҟәша араион ахадараҿ Дамеи Ҭыжәба, аҭел 997-89-05. Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа араион ахадараҿ Рафик Григориан, аҭел 770-68-78. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа араион ахадараҿ Ешсоу Гәыргәлиа, аҭел 917-78-75. Давид Ашәба, аҭел 771-03-97. Тҟәарчал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа араион ахадараҿ Амиран Џьынџьал, аҭел 991-41-02. Гал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа араион ахадараҿ Ҭамаз Ҵәыџьба, аҭел 770-16-86. Очамчыра ихыркәшоуп Аԥсны аибашьраҟны иҭахаз ргәаларшәара иазку ашьапылампыл маҷ азы атурнир. Аицлабрақәа еиҿкаан араион ахадара аҿари аспорти рыҟәшеи аҿар рцентр Гәенаси рымчала. Аусмҩаԥгатә афинанстә цхыраара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Ахәбатәи аиубилеитә турнир сынтәа еиднакылеит ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи 40 команда. Ҩымчыбжь рыҩнуҵҟа имҩаԥысуаз аиԥыларақәа ирылахәын 200-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа ҿарацәа. Иазгәаҭатәуп хәышықәса инеиԥынкылан арҭ аицлабрақәа афинанстә цхыраара шырнаҭо амобилтә еимадара А-Мобаил. Аимадара ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит аиԥш зеиԥшу ауснагӡатәқәа аԥхьаҟагьы ахаҵгылара шрырҭо. Ҳара даара ҳаигәырӷьоит ари аҩыза атурнир амҩаԥгара ҳахьалахәу. Еснагь адгылара раҳҭоит абарҭ рҩызцәа апроектқәа. Избан акәзар, ҳара ҳгәы иаанагоит, ҳреспублика аҿы есышықәса рхыԥхьаӡара иаҳахоит аҿар аспорт бзиа збо, гәыкала иазнеиуа. Ҳара уи даара ҳаигәырӷьоит. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиқәшәеит Гәдоуҭеи Аӡҩыбжьеи рспортсменцәа. Аиԥылара хыркәшан 3-2 ҳәа Гәдоуҭаа риааирала. Атурнир афиналтә хәмарраҿы еиԥылеит ҵыԥх ичемпионцәахаз Гагратәи акомандеи сынтәа раԥхьаӡа акәны аицлабрақәа ирылахәыз Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла акомандеи. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит 3-1 ҳәа Агәыӡератәи аспортсменцәа риааирала. Абас ала атурнир аҟны ахԥатәи аҭыԥ ргеит Гәдоуҭаа, аҩбатәи Гагратәи акоманда ахаҭарнакцәа, актәи Агәыӡератәи аспортсменцәа. Иахьа атурнир ҳазыхәмаруазеи, иҳацәцахьоу? Аԥсынтәыла аибашьраҿы рыхьӡала иаҟан, абра ҳхала ҳархәит, иаҳхамышҭроуп, абас иҟарҵо атурнир ҳаԥхьаҟагь ҳхала ҳархәуеит, ҭабуп ҳәа расҳәоит абра иаҟаз зыҿкааз абри зегьы. Атурнир аиҿкааҩцәа ируаӡәку аҿар рцентр Гәенаси аиҳабы Даур Ҵәыџьба иҳәеит аицлабрақәа рымҽхак есышықәса еиҳа-еиҳа аҽшарҭбаауа. Абри адыҳәҳәалеит 25 шықәса ахыҵра аҷкәынцәа иҭахақәаз рыхьӡ акамшәара азыҳәан абри атурнир мҩаԥысуеит. Ҳәарада, иахьа ахәбатәи ашықәс иҭакны 40 команда хәмаруеит. Администрациа ҳадгылеит, аспонсорцәа ҳадгылеит. Сара лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп компаниа А-Мобаил, аханатә аахыс иҳадгылан. Лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Ҭемур Лагәуа, Таифун Арӡынба, Даҭо Қаџьаиа, Анатоли Ашәба, Николаи Ачба, нас, ҳәарада, уажәы нас зегьы ҳдепутатцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иҳадгылеит абра зегьы, нас зегьы исгәаламшәаргьы, ҳауаажәлар зегьы, сара шәҿы нарханы шәасҳәар сҭахуп. Ҳаҷкәынцәа зхы ақәырҵеит рыԥсадгьыл, иахьа атурнирқәа имҩаԥысуа абри рыхьӡ камшәарц азыҳәан иҵегь атурнирқәа мҩаԥаҳгалап. Аспортсменцәа дрыдныҳәалеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Допуа. Аицлабрақәа рҿы иалкаахаз аспортсменцәа ахраҿақәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахьӡала актәи аҭыԥ згаз акоманда ианашьан 100 000 мааҭ, аҩбатәи 50 000, ахԥатәи 30 000. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 17-22, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.